bersama Ibu Ida dari Wirosari. Baik, saya lihat identitasnya dulu ya Ibu. Perkenalkan Ibu, nama saya Ida Tawarini. Saya perawat yang bertugas pada pagi hari ini. Dari data yang saya lihat, Ibu masih sulit batuk dan susah mengeluarkan sekret ya Ibu. Baik, nanti di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif dan nafas dalam yang tujuan yang pertama membuka jalan nafas Ibu, yang kedua mengeluarkan sekret, yang ketiga untuk mengetahui hasil diagnostik dari Ibu ya. Ibu sudah siap? Baik, saya akan menyiapkan alatnya terlebih dahulu ya Ibu. Baik, Ibu bisa duduk sendiri ya Ibu? Iya. Langkah pertama, prosedur pertama, Ibu nanti nafas dari hidung, keluarkan dari hidung. Yang kedua juga sama, yang pertama. Yang ketiga nanti Ibu nafas dari hidung, keluarkannya dari mulut ya Ibu. Permisi Ibu. Prosedurnya Ibu, tangan Ibu di sini. Sebelum batuk Ibu meminum air hangat terlebih dahulu ya Ibu. Saya contohkan ya Ibu, nanti Ibu praktekkan sendiri. Nafas dari hidung, keluarkan dari hidung. Nafas dari hidung, keluarkan dari hidung. Nafas dari hidung, keluarkan dari mulut. Itu ya Ibu. Baik. Nanti Ibu batuknya, alatnya Ibu pegang sendiri ya. Saya akan menjauh beberapa meter. Baik. Bisa dicontohkan Ibu nanti ini. Yang pertama, nafas dari hidung, keluarkan dari hidung. Yang kedua, nafas dari hidung, keluarkan dari hidung. Yang ketiga, nafas dari hidung, keluarkan dari mulut. Baik, terima kasih Ibu. Bisa berbaring lagi Ibu. Bagaimana Ibu perasaannya? Sudah lega. Nanti jika ada tindakan saya akan kembali lagi ya Ibu. Iya. Nanti jika Ibu membutuhkan saya ada di ruang perawat. Baik. Semoga lekas sembuh dan saya pamit. Permisi.